a thirsty, it's a thirsty, it's a thirstify. Yadra vinaka, yadra vinaka, Davesi. Ia, yadra vinaka cauravou. Io. Yadra vinaka. Cauravou. Yadra vinaka, yadra vinaka vei kemuni na wekada ni veitokani voli mai na mataka vinaka nikua, sa toso totolo sara tiko na lewe ni kaloko. Io. Marautaki tiko na itavi duidui eso da dui qarava. Right. Ia, vakayadra tiko vei Eleaca Vusoniasi. Io. Welcome. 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 Vinaka vei keda, vei kemuni na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, veitokani ena mataka ni veiqaravi nikua, noda gauna vakarautaki. Ena mataka nikua na Ouch Palagi Show, veitokoni kina vei keda na kabani vinaka o Punjas. Era vura veitokani, cava tale na itukutuku mai vei Punjas ena mataka nikua, Davis? Ia, Baker's Fresh breakfast crackers, perfect for Tony kei na bau tale kina BSP, motor vehicle loan. Io. Kei Digicel. Kei Digicel, e? Dua na qase sa pasi me vaqo ko na lori ya, sa vola tu qori me o ratou na Digicel. Io, Digicel. Ia na Digicel, e? Vinaka, ni yadra vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vei kemuni na sema tiko mai vuravura. Ni yadra ni mata vinaka, keirau vakataka na vakabula vei kemuni na sema tiko ena noda vanua ena wasa Pasifika, vakanuinui vinaka na veitokani ena mataka edaidai nikua. Ni rau itukutuku ena mataka nikua, ena dua tiko ga na commentary lekaleka. Era rau sota na matatimi qo, dua ka se bai tukuni tiko mai na talevoni. Io, io. A cava? Sega, e dua qai qiri mai. E cava tukuni tiko mai? Kere tu mo koya vakayadra tu mai vei kedaru. Sega, vei iko ga qo. Io. Ia, sa vinaka na sala ni kakaburaki qo na Viti FM, vakacabe siga na Viti FM, e kavica qai kati, bula vinaka Demesi. Bula vinaka Kurumudu. Wananavu, wananavu. Vinaka, yadra vinaka Louis Brown, yadra vinaka Dixman, o Ben Sau, Jonathan Ikoro. Sema sara tiko mai British Columbia mai Canada, Davis. Iko kevaka o lai ni cakacaka vakalekaleka kea, io, mai tolu na vula, British Columbia. Io. Na nomu cakacaka ga qo mo job, mo moce tu ga i tuba. Ena gauna e lutu kina na snow. Moce tu i tuba me qanu. Waqaqa. Okay. Io. Ni tukuna qori na waqaqa. Io, right. Na cava na ivakavakadewa? Io. Ni mate qo na waqaqa vakaperitania. Io. Ena nomu ivakavakadewa. Right. Okay, waqaqa. Salt stroke. So, okay, salt stroke, okay. Io. Okay, Teresia, vakayadra sara tiko mai Taveuni ena mataka nikua, Ben Sau, yadra vinaka tale vei Ben Festival, yadra vinaka Sila Vakalu, sa vakayadra tiko mai o David. Sila Vakalu, yadra vinaka tavale, vakanuinui vinaka na vuni veiqaravi ena siga nikua qo, marama ni lutu kina mai Dreketi. Oi, Nagumu, Nagumu, io. O, yadra vinaka, yadra vinaka ena mataka nikua, e Sila. Okay. Ni bera ni dua tiko na commentary lekaleka ena mataka nikua, right, ni dua tiko ga na nodaru vakavakadewa. Donu. Okay. Na ivakavakadewa qo, Demesi, vakadewataka mada qo. Ia. E liwava na cagi na ilatilati ni katubaleka. Na qai tarava tale tiko na vica na kena. Okay, io. E liwava na cagi na ilatilati ni katubaleka. The wind blow away the window. Ena gauna e tacagi kina na ilatilati, au raica ga ni rua rau davo tu i loma. Two inside was catch up. Okay, okay. With no words coming. Okay, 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 okay. Ia, o rau na davo tu qo, au kurabui sara, au sega ni vakabauta ni o rau dina. I see them. I can't say much. I can't say much. Okay, they are both in the same boat. Boat. Mataka ni siga tarava o qai tarogi rau. Yeah. Rau qai cakitaka. Early day, early in the morning of the next day. Io. I ask them. Io. They say, io, no way. No way, no way, no way, no way. Era vinaka na qele ga sa rawata, talofa lava mai Samoa ena mataka nikua, Kesa Tiko na yau. Io. Sema sara tiko mai American Samoa ena mataka nikua. Keirau na vakayagataka tale tiko ga vei Emily Caroline. Right. Vata kei Roko Maqa. Io. Ena mataka nikua. Shelvin Junior, Shelvin! Hands together. Beautiful family, dou na maleka ena mataka nikua. Okay. Demesi. Io. Kauti keda mada kina loma ni rara ni qito ena Ellis Park ena mataka nikua. Io. Ena iotioti ni 2 na miniti, eratou sa kaba koro na matatimi ni Springboks. Io. Me ratou laki, me laki yacova sara na kena laki tabaki na polo. Turaga, marama, cauravou, na goneyalewa. Sa da na sema sara vei Demesi Kakae ena loma ni rara levu mai Ellis Park ena ikarua ni nodrau sota na matatimi ni Springboks kei na matatimi ni All Blacks. Okay, thank you each and every one of us are listening on the radio right now at the Viti FM studio. We are welcome you in the last 2 minutes of the game. As we can see, they are both tying. They are both tying, and we see the boys. They are tied too this morning. We can't see much. All the coach and staff are wearing each and every one jersey to welcome the last 2 minutes of the game this afternoon. The rugby championship. The rugby championship occur right now at the Ellis Park Stadium in South Africa. Together we can see the deer, the elephant, and the crocodile, and the dragonfly. They are flying inside the 22-meter line right now. Okay, sa kaba koro tiko na matatimi ni South Africa ko vei kemuni na wekada. Sa taura mai qo na polo na tu halfback ko na cauravou Uludamu. Io. Qai vakalevaleva e dua na pasi vei nodratou first. Qai curu e dua na kena. As we can see, na matatimi ni All Blacks. As we can see the ginger hair coming right, the short like the marks ena polo mai na ruku ni ruck, qai vakadodonutaki iratou na yatu ni timi ni All Blacks, vei kemuni na turaga marama. Botea na ilati ni tataumaki, vo ga e 2 na mita me lako na laini score. We are now reaching the 2 meter to the star line. You can see the big man controlling the ball. As we can see the latilati of the Como in the air. Well, what a decided game right now with the team. Kaciva tiko na polo, kaciva tiko na polo na gauna oqo, Willie Ralu, Willie Ralu, kaciva tiko na polo na gauna oqo. Willie Ralu now is calling the ball, calling the ball, coming, coming over. Ratou sa tu qo, ratou sa tu qo, ratou tu qo, ratou sa tu qo, ratou tu qo ena pod, na ikarua ni pod, na squad, na bomb ni, na squad bomb. Ena mata timi ni South Africa, turaga marama. Now they are assembling right now to go to the Ukrainian war. They are right. We are doing the drop goal right now into the corner. Head up to the scoring line with a conversion of 2 points right now. Hey. Lesu tale mai muri, vo e 1 na mita, vo e 1 na mita. Taura cake o Kwagga Smith na polo. Qai curu bota tale koya yani ena ruku ni matamata, tabaki na score vei South Africa. Kwagga Smith act like a monkey now. Right into the top, back to back each other. One, oh, what a great knock off. Knock off, well, what a done by the mouth to mouth. Legit tale tu, legit tale tu ena mouth to mouth na qito. Oh, Kwagga Smith now looking for his mouth guard. Oh, somebody swallow it. Ia, dou moce. Na qito qo na qai vakayacori macawa mai qo. Oi, oi. Ia, na vinaka Kama Junior. Mesa na raga, vinaka vakalevu sara veitokani voli mai na mataka ni veiqaravi nikua. O Kesa Tinani, Ben Sau, vakanuinui vinaka na veitokani na mataka nikua. Ia. Tix na ulu, nuitaki ni marau tu na vei, marautaki tiko na veitokani na mataka edaidai. Vaka kina vei Ioane Ponipate, Jonathan Ikoro, yadra vinaka. Vakaraitaka tiko mo Jonathan Ikoro, Jonathan Ikoro. Ia. Maqali. Ia. Kauta mai na turaga qori me mai baca ni bea. Baca ni bea, me caraga na naqa. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na turaga na marama, cauravou, na goneyalewa. E noda commentary lekaleka ena Rally mai Ellis Park ena vuku ni kena namaki na ikarua ni qito nodrau sota matatimi ni New Zealand vata kei na matatimi ni Springboks. Ia, dua tu na kanikani vakalasulasi tu ga vei kemuni na wekada, vosota kevaka e baleca. Io. Kerekere ni vosoti qo tu ga ka tu ga ni vakalasa. Donu. Se ni ka dina. Se ni ka dina. Io, qo na ka tu ga ni vakalasa, au tiko valagi so ena mataka vinaka nikua. Donu vinaka. Dua ga na like, dua na share. Kei dua na love. Io. Na heart. Vakaraitaka tiko mai brother Joe Koroca. Io. I brother Erasia, ko qori me dua na kena vokete wai. Dua na kena vokete wai me nini. All right. Mani vinaka. Na lidi na koro tu mai ra, sa yadra. Yadra vinaka. Anau. Like, heart, io, share. All right. Nanuma.